Yn ôl pobl glyfrach o'r hanner nag ydw i, mae rhai o'r cloddiau i'r Darlleniad tir yn Llŷn wedi bod yn yr un lle ers yr oes hefyd. Pwy a wyr pan mae codwyd nhw bryd hynny, ond gan nad ydy pobl fwy na cloddiau yn newid rhyw lawer, mi fyddai dybio mae'r rhesymau tebyg yn rhai i ni oedd ganddyn nhw. Cadw rhai pethau fewn, cadw pethau eraill allan, nodi ffin a therfyn. Yr un ydy dillau codi nhw hyd heddiw hefyd yn ôl yr un bobl. Mae'r hogia hynny oedd efo ni'n yr ysgol, hogia'r poeri a'r hegi mawr, fydd yn codi cloddiau pridd yn araswedig glynyddol yn defnyddio'r un dilliau oedd eu cyn-deidiau nhw o'r oes honna felly. Dwi'n gweld cysur mewn parhad o'r fath. Mewn cyfnod sydd ddim mwy na'r teimlad o gam gwag ar eisiau tywyll dro ar ôl tro, mae yna gysur mawr mewn cysondeb hefyd. Coffi boreol, trip wythnosol fygedig i'r siop, cyfarfodydd rhithwyr efo'r hen griw. O'i gofio llinach nhw gobrin bod na ddim yn fwy cyson ar ceia sydd o gwmpas acw. Mae'r rheini'n hen gynefin, ac yn bethau sydd, fel hen got, wastad yn ffitio'n iawn. Ac fel hen got, hawdd iawn wedi llithro i'w plygiadau nhw a dod o hyd i atgofion, mi fedrai wneud heb feddwl. Bian ydy'r rhywle rhwng 5 a 10 mlwydd oed yn gadael hen sgubor yn llaw fan nain. Mae hi'n braf, mae yna swenoliad ar y gwynt. Allan â ni. Allan i hel blodau menyn i'w sychu a chynffona llygod mawr, ac i ddychryn profiad cachu wrth geredd heibio. Allan i'r ceia. Tydi'r union amser ddim yn bwysig, fwy nag ydy'r union atgof. Cafodd rheini gyd eu cymysgu fel rhyw salad ffrwythau mawr a'i gosod ymholan wedi'r crisial atgofion plentyndod, lle mae pob diwrnod yn un braf a phob diwrnod braf yn ddiddiwedd. Rhwla'n fannog nes i ddysgu hyn nhw. Rhwla rhwng nain, mam, yn had a fi. Enwodd ar y pryd mor ddiriaethol a chynas ar hen garag ataf byddwn ni eistedd ar un hogyn bach. Mae yna lot o newid wedi bod ys hynny. Dydw i mor un ar hogyn bach o nhw, tydi'r byd mor un byd, ac mae nain dros y boncan acw yn fyna'n sbyn mawr ys 5 mlynedd, ond mae'r enwa yma o hyd. Cae dan lôn, cae ffynon, cae crwn, cae dar ar, dreill hir, dreill bach, cae ti gwair. Enwa sy'n taflu'n wyrdd o'r newydd efo atgofion wrth i mi godi i'r cof. Enwa ymarferol a gododd weithio mewn cymundeb efo'r tir, a phob enw'n magu ystyr dyfnach o fyw yn ei golwg nhw. Fan hyn nes i'n som mewn baw o mori a gorfod cael yn had i'n hynny fi allan. Fama eisiau dros yng Ngwelyn Tons Droeon. Fama pan gafon i ryw law terfus mwyaf diawledig o fel tatws, y gwnaeth nain estyn cryman a thorri bwlch yn y clawdd i ni gael mochal. Fama di'r lle gorau Merin Bwlaich. Heb enwau angori nhw, lle fydda'r atgofion yma. Ac fel ceia, cloddia a chwia pobl, mae rhywun yn cymryd fod yr enwa yn beth oesol hefyd, ond nid felly mae hi. Cyfnod byr mewn hanes cerig ydy tair cenedlaeth, ond drwy lwc fe ges i weld y tu draw i derfyn fy nheulu fy hun. Nid mewn hen ddrorus fy nhaid nac mewn llyfrgell dawel a gogla hen dalena'n chwarae ymysg o llwch, ond ar sgrin rhyw gyda'r nos. Hen fapia wedi dal na fel cysgod dodrefn ar wal tu gwag, a'r enwa'n glynu wrth nhw os dibredi papur wal. Bod y terfyna'r cloddiau heb newid rhyw lawer, tydi'r enwa mor un rhai. Tydi'r teulu chwaith, rhyw Thomas Morris oedd bia'r tir adag honno. Mae yna gae ffynon tydio mor un. Wedyn cae ffordd, cae beidu, cae pella, cae defaid, cae ceirch, gors am drod sydd erbyn hyn y lôn bach, cae crwn, cae pen wain, cae pen y gors. Aeth no dan hialau brodband gweitha cefn gwlad, mae dealltwriaeth rwy'n o'i gynefin wedi newid yn sydyn iawn. Dyma enwa sy'n ebu enganu rhwng y coed draen di yn asybrydion o ffosydd esg dros ganrif. Mae'n enwa ni, hyn i ddaeth mewn sacha bocsys mewn selar, mae cedi fan nain a fan haid wedi cymryd i lle nhw. Drwy lwc miel cadwyd rhain am fod rhywun yn rhywla am wneud map er mwyn nhw'n cael eu pres. Dyma finna wedyn yn baglu'r eu traws nhw ac yn chwthu bywyd newydd iddyn nhw. Gyda chlic fe nghanwyd y cof ac erbyn hyn mae gen i 2 enw ar bob cae. Mae enwa newid. Thywyd yr oed geirch yn yr hen gae ceirch gen i ni, ond mi dyllo taid ffynon o, mi ddath yn gae ffynon. Tyfu naeth yn henwa ni, fesul chydig wrth i'r gofalwyr newydd o dinabod ar hen le. Erbyn hyn, traws blaned i'r ffasiwn. Hau enwa newydd sydd wedi codi mewn pnawn wrth fynd am dro. Rhai sy'n ffitio'n well i gega onglog, i stwffio nhw i bridd sy'n heb arfer efo nhw. Dim ond 4 yn y byd i gyd sy'n gwybod am yr henwa ni, ac mae peryg i bob enw faint faint sy'n ei gadw fo fynd mor anghofedig ar ei ceia Thomas Morris. Mae llond dyfynont o dros y boncan enwa, mi fedrwch fentro. Felly dyma'n map hi. Dyma ymgais i gadw enwa fel blodau menyn sych rhwng clori a llyfrau. Ei gosod nhw'n yma fel gwnaeth y cyfnodwr hwnnw pan oedd cae ti gwair yn gae beidu a dryll bach yn cae pen gors. A gwybod wedi gwerth nhw'n mhell y tu draw i ginioga a syllta. Waith be ddaw. Waith be fydd yr enwa newydd o stawr rheini mi fydd rhain yma hefo rai teulu Thomas Morris.
Ym mhob enw mae'r haf a'i ogla melys, y brwyn a sy geirin yr hydref, draen duon a niwl y gaea, glasur gwanwyn, maen nhw'na i gyd, dim ond i mi gofio a dweud yr enwa. Cai dan lôn, cai ffynnon, cai crwn, cai dan rar, dryll hir, dryll bach, cai ty gwair.